Nazım gelmedi mi hala? Bilmiyorum. Dün geceden beri ulaşamıyoruz. Bir şey mi diyeceğim? Nazım dün gece şu sarı komutana saldırmış. Nasıl? Öldürmeyi başaramamış. Ağır yaralı. Hastanede yoğun bakımda yatıyormuş. Nasıl yapar? Nasıl yapar? Nasıl yapar? Benden habersiz. GPS cihazı ondaydı. Düşman bulacak. Takımını al. Hemen git. Yeri biliyorsun değil mi? Biliyorum. Çıkın hemen. Adamla buluşacağız daha. Düşman almadan gidin alın olmalı. Fırla. Hadi gidelim. Ne oldu? Bizden önce gitmişlerdi. Oradaydılar. Demek GPS cihazını bulmuşlar. Adamları arayıp iptal oldu değil mi? Olmaz. O füzelere ihtiyacımız var. Buluşma yerini öğrenmiş olabilirler. Parayı nasıl vereceğiz? Onunla. Onunla. Öldürecek miyiz adamları? Adamları ara. Buluşma yerinin değiştiğini söyle. Hemen. Beyler fırfır yok, fırfır yok. Fırfırsız nasıl oynanır ya bu? Pasla oynayacaksın. Komutanım ne pası ya? Langırt oynuyoruz. Sanki no kampta maç yapıyoruz. Çok konuşma sen. At önüme topu. Bak koşuyor adam. Versene oğlum. Lan kaptırdın ya. Atsana zamanında. Kaç oldu? 4-4 biz yeniyoruz. Siz nasıl yeniyorsunuz oğlum 4-4'ü? İlk maç bizim sahada 2-2 idi. Deplasmanda kesin tur attırırız. Oğlum bu ilk maç değil mi? Beyler çeneniz değil, elleriniz çalışsın, elleriniz. Yap ortayı, yap ortayı. Vur oğlum. Vur oğlum. Gol! Oğlum masanın anasını ağlattınız ya. 1, 2, 3. Ray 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 ray. Arkadaşlar, operasyon bilgisi geldi. Çok acil. Harekat merkezine. Hadi yürü aga, yürü. Beni rahatla dinleyin. Sınır ötesi bir operasyonumuz olacak. Buluşma bu sabaha karşı tenha bir mekanda gerçekleşecek. Elindeki saf alüminyumları almamız Çolak'ı durdurmamıza yetmedi. Bu da onun bu füzeleri ne kadar çok istediğini gösteriyor. Hadi aslanlarım göreyim sizi. Bu sefer bitirin bu işi.